Mejuah-juah man banta kerina teman-teman Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Sekapaksana kita ngelakoken PA-nta i bas persekutuan kategorial Mamre. Tek aku maka selain bahan-bahan PA-nta pe, i bas kondisinta si ngarapken kita mbue i rumah, tetap kita ngoge ras ngerenungken Kata Dibata, tapi pe tetap secara khusus i bas kebersamanta ras teman-temanta Mamre, si orat ibahanta secara bersama-sama, amin gia perkundulta pedauh-dauh, la kita penempa ayo, tapi bas jabunta sekalak-sekalak kita er-PA. Guna si e, mari dage sisikapken buku pustakanta, bimbingenta, kitab ende-endenta, pe persembahenta, guna sisehken bagi semalna kita er-PA. Dage menaken PA-nta i bas paksa enda, mari rende kita i bas ende-endenta nomor 249, ayat 1. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Ertoto kita. I bas paksa genduari enda, o Bapa si ni Surga, ilebo kami gelarNdu si badia, dingen tetap nge kami ngataken bujur, sabap labo pernah ngadi keleng ateNdu jujurken Kam man kami. Amin gia erbage-bage dampar kegeluhen si mentasi kami, si paksa genduari enda lit virus COVID-19, si erbahanca guna mpengadi penularenna, perkembangenna, mencegahsa, kami arapken mbue tading i rumah. Bapa, ajari kami pentar makekenca. Ras amin gia kami la banci jumpa pedempak ayo i bas PA bagi si gelgel lakoken kami ras teman-teman kami. Tapi ukur kami ersada, Bapa, amin gia perkundul kami pedauh-dauh i bas rumah kami sekalak-sekalak. Sada kami adep-adepenNdu i bas kerina ate kami, guna ndatken kebenaren kataNdu ras erpengendes ku kami bas kerina kecibal kami. Bapa, oge kami kataNdu sebagai bahan PA, icubaken kami ndatken kebenarenna, kuasa KesahNdu si Badia nambeti kami, gelah ngasup kami ngidahsa, ngalokensa, namaken ku pusuh, makekenca i bas perdalan kegeluhen kami. Bas benana ras bas kedungenna kari, PA Mamre kami enda endesken kami ku bas tanNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, bahan PA-nta sekalenda, e me Kitab Raja-Raja si peduaken, pindu 2 ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 14, mari dage sioge, janah kita pegermetkenca kata enda, bagenda isuratken judul perikop, Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga, i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu. La ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa, jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa jabapsa. Tapi la pedah sicakapken kerna si. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sai isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepetuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Iatendu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa. Tapi la pedah sicakapken kerna si. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e. Janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e, minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar, nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari." "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa jabapsa. "Mesera kal nehkensa pemindondu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janah erdalan, rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si bisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena icaingken Elisa bajuna. Kenca bage ibuatna jubah Elia, sinaktak ndai, i bas ia nari mulih ia, jenari tedis ia i tepi Lau Jordan. Ipekpek Elisa lau e alu jubah Elia ndai janah nina, "I ja kin Tuhan Dibata Elia?" Kenca bage ipekpekna ka, e maka erbelah lau e, jenari erdalan ia ngepar. Enda me kata ndai, topikta ngerana soal kepemimpinan si erumputen. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, pemena lebe mejuah-juah, toto kami sehat-sehat kita kerina, nanggia bas kondisinta si khusus enda, kita ikondisikan guna mbue i rumah, gelah kita banci mencegah penularan ras berkembangna virus COVID-19. Tek kita kerina strategi si pake kita ipasu-pasu Tuhan, sanga kari bas paksana ngadi virus enda, e maka banci ka bagi si gelgel si kita beraktivitas, ras banci ka kari PA-nta si lakoken terulin asa paksana ndube kita banci jumpa ras-ras. La ngkurangi kerehenta paksa genduari enda banci kita perdauh. Ingan kundul tapi sada ras-ras kita ngergai kebenaran Kata Dibata. Ngerana soal kepemimpinan si erumputen, si berkelanjuten, senina-senina Mamre, sieteh kal e, kita sendiri pe sebagai pemimpin enda kita kerina Mamre, ngeteh kal maka soal kepemimpinan yang berkelanjutan, berkesinambungan, erumputen enda, pasti terjadi. Labo banci iolangi, labo banci itebeng. Nah, sebab secara alami pe pasti erdalan. Tapi tentu labo banci secara alami saja si pediat. Jadi nge e, tapi tentuna sebagai anak-anak Dibata, kita bertanggung jawab mempersiapkensa gelah perdalanen kepemimpinan si erkelanjuten erumputun enda tetap erdalan, seh maka sura-sura Dibata tersehi, seh bo sura-suranta labo sura-suranta, sura-sura Dibata. Sieteh mbue kal definisi soal kepemimpinan banci sidatken i bas ahli-ahli nari, tapi secara keseluruhan banci sidat poin-poinna kepemimpinan situhuna adalah merupakan seni mempengaruhi elemen-elemen guna mencapai goal, tujuan tertentu si enggo isikapken baik secara bersama, ntah pe tujuan si enggo tentuken. Jadi, mempengaruhi dalam arti labo saja mempengaruhi bage-bage saja, tapi pe memperlengkapi, memberdayaken, memotivasi elemen-elemen si guna mencapai tujuan. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan si tengah. Jadi, tentuna hal si bagenda pe la luput i bas perdalan gerejanta. Nanam gia ngerana kang kita kepemimpinan si deban pe, tapi sekali enda ngerana kita lebih mbue soal kepemimpinan gerejanta pe. La banci lang erdalan kepemimpinan erkelanjuten, erumputen, berkesinambungen bas gerejanta, gelah tersehi golta. Golta enggo sirumusken i bas visi GBKP, e me jadiken warga GBKP jadi aron Dibata, bawa pasu-pasu man doni enda. Jadi e nge golta, janah guna nehi si e, la banci lang silakoken dalam bentuk kepemimpinan. Jadi, bas kepemimpinan mbue unsur-unsurna, siapa memimpin, apa yang dipimpin, adi gol enggo nde jelas, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Saja ngenca gelah kerina e silakoken i bas ertanggung jawab man Dibata si mada gerejana, ya tentu si mada kegeluhenta enda pe, kita banci erlajar mbue kal arah kelanjuten kepemimpinan i bas Elia nari ku Elisa. I bas perikopta enda, luar biasa kal banci sitangkap i je pesan-pesan si mbue kal banci jadi masuken man banta ngerana soal kepemimpinan si erumputen. Sada lebe, sekali nari ilumbaken maka seluar biasa apapun Elia, labo banci lang seh paksana igantiken kalak si deban nge ia, lang la terpilasi hebatna Elia. Seh wari enda Elia salah sada nabi si cukup diinget i bas Israel, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi la banci lang ia igantiken ka nge. Jadi, Elia sadar kerna si e, janah jumpa ras Elisa si sikap. Jadi, sope denga terdauhen pe ngerana soal Elisa, bas perikopta enda pe tangkas nge. Saja sada bagin kuga Elisa yang siap menerima estafet kelanjuten kepemimpinan ndai pe, kuga ia nadingken kerina si banci ngerongketi ia ndalankenca, e lebe sada alu bage tentuna kalak si banci ngaloken kepemimpinan ndai pe siap ka guna nadingken kerina si banci menghambat ia guna ndahiken dahin e alu payo. Elia i bas perikopta enda mempersiapken nge Elisa, anam gia kuga je dinamikana, tapi kedaten kal je Elia mempersiapken Elisa, ras Elisa pe orang yang patuh untuk dipersiapkan. Sada catatan man banta, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Sada hal luar biasa ka nge adi Elisa nggit idilo Tuhan gantiken Elia, engkai maka bage? Kubahasaken maka Elia labo kal pemimpin si mesunah nggantikenca. Elia bukan pemimpin yang mudah menggantikannya. Jadi, biasa kal estafet-estafet kepemimpinan ntah bas organisasi-organisasi, institusi-institusi, adi pengurus si arah lebe misalna labo roratsa kal, si belakang e labo ka mesera kal erbahan pembaharuan, sitik saja je si mehuli mesera idah. Tapi Elia luar biasa, seorang yang situhuna banci kataken sungguh luar biasa sulit untuk menggantikan dia, engkai. Elia orang populer. Elia kedaten kal ipake Tuhan, guna mereken pencerahen man bangsa negara si paksa si e situhuna la kal ermetedeh ate, rembak ras Dibata, termasuk pemimpinna Ahab, kemberahenna Isabel nge situhuna justru si jadi pemimpin. Janah uga ia banci ncidahken kuasa Dibata i bas pendahinna, e pe luar biasa. Icatatken pertandingan antara Elia dan nabi-nabi Baal i bas nenahken gelah reh wari udan i tengah-tengah perlego, perlego e pe adalah tanda si ibereken Dibata arah Elia ka nge. Nah, janah la saja menang i bas pertarungen ndai, tapi pe sempat munuh nabi-nabi Baal ndai, ratusen kalak jumlahna, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, popularitasnya sebagai nabi luar biasa. Tapi pe di balik si e, dia seorang buronan negara. Ratu Isabel erpekat, maka la banci lang kubunuh. Alu bage, senina Mamre si ikelengi Tuhan, la banci lang maka kalak si nggantiken Elia berarti ekstra luar biasa banci menampilkan diri i bas kerembaken si bata, gelah i tengah-tengah popularitas pemimpin yang digantikan itu, Elisa la tenggelam banci ka icidahken ia maka banci ia ipake Tuhan. Pe dari segi kiniulin, kehebatan dalam tanda petik, la boleh hebat, Dibata nge hebat. Tapi pe sebalikna, tantangen, kiniseran, perbeben si adapi Elia. Kekakilah maka nggit Elisa jadi nggantiken Elia yang buronan itu, begitu kira-kira. Tapi dananken bage perhatian Tuhan, bagaimana ia diproses. Jenari i bas perikopta ndai tangkas kal persiapen kepemimpinan yang berkelanjutan ndai si rumputun ndai. Sada lebe, Elia dalam percakapen-percakapen sedemikian rupa, tapi pe mbabai Elisa ku piga-piga ingan, paling tidak lit empat ingan, telu ingan si mbelinna si singken i jenda, ya, Gilgal, Jericho, lit piga-piga ndai singetken i je, Betel, ras Lau Jordan, empat ingan. Janah empatna ingan enda langsung sieteh maka adalah ingan kuga Dibata ncidahken kuasaNa ku tengah-tengah bangsa pilinna Israel, termasuk man Elia. Alu bage situhuna, empat ingan enda lit kal i je unsur kesengajan ngingetken ras ncidahken maka enda me saksi sejarah, tempat di mana dinyatakan kuasa Dibata si luar biasa. Iingetken, gelah alu bage enda jadi persinget, jadi gelemen, jadi cataten i bas kalak si nggantikensa i bas doni enda, berbangsa, bernegara pe, jas merah. Nina ka, jangan lupakan sejarah. Jangan pernah lupakan sejarah. Ngingetken kita maka lit si penting. Jadi bas Elia, persiapken Elisa pe, ngingetken sejarah. Tapi sejarah e labo sejarah ekel, tapi sejarah ngingetken maka Dibata si Mada Kuasa enggo cidahken kuasaNa nerangi Israel i bas ingan-ingan si enda, cataten-cataten kerna si e pe, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, bage me Elia mereken wawasen, mbukaken perukuren man Elia gelah labo ernalem man kepentarenna jine, gelah labo ernalem man gegehna, tapi ernalem man gegeh ras la ngelupaken perbahan-perbahanen Dibata si enggo jadi pergegeh, gelemen man bana pe guna nerusken dahin e kari. Jenari i bas peralin e pe lit percakapen-percakapen si luar biasa kal si perlu banci sitengeti, nina. Salah sada, enda empat kali kari ulang-ulang e ngataken luar biasa pentingna enda. Nina, i tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel," sieteh kal i je maka kedaten i jenda Mungkin dalam erti menguji, nggar-gari, apakah Elisa seorang yang sudah bertekad, ngendesken dirina ngaloken estafet, ya. Pendahin e bage kira-kira. Tempa-tempa, jenda kam lebe. Banci denga kam erleha-leha, ras seterusna, ras seterusna. Tapi ijawab Elisa, ini catatan penting man banta. Nina, tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu." Kalimat enda menjadi sangat luar biasa dingerina kita ku soal kepemimpinan erumputen terlebih bas gereja. Sada lebe, orang yang siap memimpin i tengah-tengah perdalanen rarasen ni Tuhan, labo banci lang menempatkan Allah itu, Dibata e, si maka, si meganjangna i bas geluhna, man e mbiar. Jadi, labo man ise-ise pe, labo sora ise-ise, labo kai pe man kebiaren, Dibata ngenca si man kebiarenken. E si pemena. Tapi pe iumputi, ncidahken kehamaten man orang tua. Ini enda hal si luar biasa perlu direnungkan masa genduari enda, e me, mbiar man Dibata. Tapi pe erkehamaten ngergaken orang tua. E maka kalimat enda menjadi kalimat luar biasa si tuhuna. Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan, itu nomor satu. Man Tuhan si nggeluh ras man bandu. Ya, enda menjadi hal yang penting. Jadi, adi ngerana kita soal pemimpin, terlebih bas rarasen Tuhan, enda mbiar man Dibata, tapi pe mehamat patuh man orang tua. Hamatilah nande bapandu, termasuk dalam rangka kepemimpinan i tengah-tengah rarasen Tuhan, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, enda perenungen mungkin sisipen gelah metenget kal lit kehamaten man tah apai kita, tah misalna enda sinode, enda gia memang ditunda ka, iarapken dari abad enda itunda ku bulan Juni, ya. Terus si ka kari ku sidang klasis, pemimpin pemilihan ka nge, ya, tentu runggunta enggo dung. Tapi bukan itu si paling penting. Si paling penting adalah, adi ngerana kita soal pemimpin berkelanjutan ndai, erumputen ndai, la banci lang ipersiapken pemimpin si mbiar man Dibata ras erkehamaten man orang tua, orang tua dalam erti si arah lebena, erdahin, asa ia tadi. Mamre si ikelengi Tuhan, jenari Elia mereken, ncidahi dage kerina, membuka wawasan, memperlengkapi Elisa si nggantiken ia alu mehuli. Mamre si ikelengi Tuhan. Janah sada percakapen ka antara jelma, nabi-nabi si deban ras Elisa. Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atendu tuanndu sendah i bas kam nari? Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atendu tuanndu sendah i bas kam nari? Erjabap Elisa, "Kueteh," nina Elisa njawabsa. Tapi la pedah sicakapken kerna si e. Senina si Mamre si ikelengi Tuhan, ndai enggo isingetken bahwa apapun cerita kita, kepemimpinan itu akan berganti, bergenerasi. Secara alami, tapi tentu adi kita anak-anak Dibata, la banci sipediat secara alami saja, dipersiapkan. Tapi bas persiapen e, perdiateken kalimat si kataken ndai, enda ngerana kita soal periodisasi kepengurusan, periodisasi. Maun-maun dalam pergantian itu, yang kita tunggu adalah periodisasi itu, ndigan banci gantiken pemimpin si arah lebe, Katolika sambari. Elisa la rukur kerna soal nggantikensa momen ngerana soal saatna, senina si Mamre si ikelengi Tuhan. Toh itu akan berlaku. Engkai e, gelah ola bergeser, gelah ola bergeser motivasi guna jadi pemimpin, ngelanjutken kepemimpinan, ya, si lebe, megati belasken incumbent lah, kataken senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, La lit je hal-hal si negatif, kerina positif si bas perukuren enda. Sabar nimaisa momenna Dibata berkarya. E maka ganti nge, tapi labo si cakapken. Si man cakapken adalah kuga kari gelah pergantian itu erdalan bagi si isuraken Dibata, ras erdalan lebih ulina asa si enggo-enggona i bas kerbakti. Tentu e nge si perlu iukurken. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, e si dat kita i jenda. Jenari akhirnya bage me konsisten Elisa ngikut-ngikut Elia guna ndatken pemeteh, wawasan, perlengkapen, persinget, nasehat, ajar secara luar biasa i bas orang tuana nari Elia guna kari banci ngaloken enda. Ras guna si e, ia enggo nadingken kerina si banci ngabati ia pe. Tenggalana be lube ras lembuna enggo ijadiken jadi pangan si nterem, jadi persembahan, e ka jadi rantingna ge kira-kira. Janah i jenda pe teridah kuga Elisa konsisten ngikut-ngikut Elia ndai, ngidah kai enggo ilakoken Dibata, ras e me cara Elia mereken masuken-masuken, pemeteh, wawasen, mperlengkapi Elisa, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Terakhir, berkat kalak enda ku Lau Jordan, janah gulung Elia jubahna, maka pepekna la ngepar kalak enda duana. I je nungkun Elia man Elisa, "Kai atendu kubahan man bangku? Kai atendu kubahan man bangku?" Jawab Elisa, senina Mamre, "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam." Ndai enggo isingetken siapa Elia, uga pendahinna, ras nggantiken ia enggo ndai ngerana kita. Tapi e me kerinduan Elisa, i bas ia enggo termotivasi guna ngaloken kepemimpinan yang berkelanjutan ndai, ngaloken estafet kelanjutan kepemimpinan e. Sementara Elia kentisik nari berkat nangkih ku surga iangkat Tuhan. Elia ngaloisa. "Mesera kal nehkensa pemindu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Kalimat banci sederhana enda, tapi ini sesuatu yang sangat luar biasa harus irenungken. Ertina, Elisa harus mbuka matana, ngagui kerina ampang-ampang si lit bas matana. Matana la banci la meciho, gelah idahna kari karya Tuhan nandangi kemahenna. Jadi, enda tentuna jadi catatan-catatan man banta senina Mamre. Ya, kita terlibat langsung megati i bas pergantian kepemimpinan erkelanjutan enda subuk, ya, bas Mamre pe kari, i bas paksana bage ka nge, ya, bage persubuhen kategorial ndai ku sinode, anem gia harusna bulan April sedangken virus harus ditunda, tapi bas paksana labo banci kari lang e. Tapi kuga dage ka maka matanta meciho ngenen uga dage Dibata berkarya cidahken kuasana. Renungen saja nge, menghakimi ise pe labo kita berhak, tapi ula kal sempat megembur matanta ngenen hal-hal si deban. Tah kai maun-maun motivasi guna jadi pemimpin misalna, motivasi si milih, si ipilih misalna, ngerana kita soal pemilih misalna, Mamre si kelengi Tuhan, perlu kal ibersihken matanta gelah ngasup ngidah kuga Dibata berkarya, enda penting. Gelah terjadi kepemimpin yang erkelanjutan ndai, rumput ndai, kedaten ipersiapken, dirancang sesuai ras sura-sura si madasa, Mamre si ikelengi Tuhan. Nah, banci kari, adi banci buatndu, banci alokenndu, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat bas kam nari. Adi la idahndu, labo banci ialokenndu. Ya, Enda jadi cataten Mamre si kelengi Tuhan. E maka paksa ia ercakap-cakap kai si jadi, tangkas, terang, jelasken kal man Elisa, kuga Elia iangkat alu gereta api nangkih ku surga. Senina-senina, Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, la lit rongketna, la lit riben, la lit rintep i bas matana. Seh maka tangkas idahna kai si jadi e. Adi bage, banci me ia ngaloken kuasa Dibata si tuhuna, si gelgel teridah arah pendahin Elia, ras banci ia nggantiken Elia. E maka, berkat Elia nangkih ku surga, Tidak nina kai si jadi, enda pe sada gambaren si jadi masuken man banta secara luar biasa, maka Elisa justru tangis ngandung serko, morah kel atena. Kelawesen bapana si mpersiapken ia ndai, seh caingkenna bajuna pe ncidahken kecedan atena sirang. Jadi, labo ia ertepuk, "Ore, si man gantingken ndai enggo lawes, enggo aku i je." Sok maun-maun megati lit kuan-kuan yang negatif bas dunia enda biasana mungkin. Bahkan sampai negatifnya dia, jikalau elang tidak ada, belalang pun bisa mengaku elang ningen je rusur. Dong kal iakap si cidi, sok i je ia la se kita erga kai pe maun-maun, bukan itu. Elisa nderkuh ia tadingken Elia ndai, seh caingkenna bajuna. Labo ia ersurak. Jadi labo ia ersurak ndatken posisi Elia i bas ia nggantikensa, morah atena kerna bapana, tapi la banci lang iumputina dahin e, ngaloken dahin ndai. E maka dahin e, senina-senina Mamre si ngalokenna, e maka berkat ia i ja dage kuasa Tuhan i bas Nabi Elia. Pekpekna labo alu cuba Elia ndai, seh maka banci ia ngepar mulihi, bicara si oge seterusna, maka ieteh kal maka kuasa Tuhan ndai enggo ringan i bas Elisa. Siapa Elisa? Penerima estafet kepemimpinan berikut. Kenapa banci bage? Erdandanken ia ipersiapken. Bas ia ipersiapken, tunduk ia man peraten Dibata erkelang-kelangken. Orang tuana, guruna, soko gurunya, suhunya, e me Elia, meherga kel akapna senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Adi ngerana kita soal kepemimpinan si erkelanjutan, tapi gelah lit buahna ka kepemimpinanna, tentu labo banci lupa kita kepemimpinan kai kin ndai. Situhuna dahin Elia persingeti rarasen Tuhan gelah mulih ku Dibata. Jadi gol e tetap labo guna ndatken posisi, tapi gelah banci sura-sura Dibata yang menjadi gol ndai. Seh enda maun-maun sitik kal kealpaenta i bas kita ngelakoken, katakenlah, periodisasi-periodisasi kepemimpinan i tengah-tengah gerejanta. Maun kita enggo leben rukur soal siapa yang menggantikan siapa. Situhuna labo e, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, kita adalah apa sebenarnya yang mau kita pimpin itu. Jadi, e maka gerejanta bas si noge, salah sada bagian kecil nge situhuna memilih, katakanlah personil moderamen umpama, bage pe bas klasis. Si paling mbelin adalah mau apa kita ke depan, e maka cakapken garis besar pelayanan 5 tahun ke depan. Paling penting, kai harus silakoken guna mencapai golta, dung si e kerina maka kita ercakap soal siapa personilnya, labo bagelah kita salah kaprah, janah persikapken personil ndai pe tetap kita berorientasi ku bas kebutuhen kelanjuten kepemimpinan si isuraken Dibata. Ku ja atena ibaba bangsana, e si paling penting, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage dage maka terpujilah Dibata si mereken dahin-dahin man rarasenna, man doni enda, terlebih man banta kita si tek guna nehken sura-surana. Sada cataten tambahan sitik kal i bas ujung bahan PA-nta enda ngatakensa maka situhuna siapapun pemimpin itu, bagaimanapun kepemimpinan itu, adi dari segi aksinya, itu labo banci lang dieksekusi oleh anggotana nge kerina, di kita ngerana soal gereja, kerina anak-anak Dibata, tep-tep kalak si tek, e nge si di ujung tombak ndalankensa kai si suraken Dibata ndai. Saja gelah sikap kerinana perlu kita pemimpin si ngaturken kita kerina. Tapi uga dage pemimpin si payo bagi si nggit ndai, e me pemimpin si nggit ipersiapken, janah pemimpin si lebena pe nggit mempersiapken ras mere kesempaten momen uga Dibata berkarya. Alu bage tek kita, tambah warina, tambah payona perdalanen rarasen Tuhan, reh payona ndalanken kai si suraken Dibata i bas geluh enda. Kita Mamre, mari kita muat bagin menebarkan roh kebenaran sehubungen ras kepemimpinan umputun enda, gelah ola kita medoni, tapi tuhu-tuhu kita kedaten anak-anak Dibata, gelah perdalanen gerejanta bukan semakin sekuler, tapi justru gereja jadi sira ras terang i tengah-tengah doni enda. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si niorati kami, bingit kenen kami labo banci lang kepemimpinan si lit bas doni enda, termasuk i bas rarasenNdu, lit nge pergantian, erkelanjuten nge la banci lang. Tapi pe labo banci pediat kami secara alami saja, tapi harus ipersiapken. Subuk e kerina tanggung jawab, subuk si mpersiapkensa, subuk yang dipersiapken. Gelah kerina tuhu-tuhu erdalan bagi si surakenNdu. Alu bage terseh sura-suraNdu, e me kesangapen man kami, Bapa. Kuasa Kesah Si Badia nampati kami, guna makeken kataNdu enda bas dahin-dahin gerejaNdu. Terpuji kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, si endesken ka dage persembahen bagi semal kita ngendesken persembahenta i bas PA-nta, i bas e rende kita bas ende-endenta nomor 255, 255. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ate tandaiken dahinna, amin pe mberat, tapina ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nokan. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, mungkin lit topik-topik doa pribadinta i tengah-tengah jabunta, lit hal-hal informasi si ialoken kita, sekala-sekala, e maka sope kita nutupsa alu pertoton syafaat si ujungi kali pertoton Tuhan termasuk persembahenta, ibereken lebe kentisik kal man banta secara pribadi-pribadi, guna nehken pertotonta secara khusus si mputi kali pertoton persembahen ras syafaat ras-ras. Mari sibenaken ertoto. Bapa si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu. Sebab keleng ateNdu labo pernah erleka i bas kami nari. Enggo isehken kami pingko-pingko kami sekalak-sekalak ku adep-adepenNdu, Bapa. Tek kami e, ialoiNdu rikutken kiniulin i bas Kam nari. Janah kami ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami enda si kugapana pe, termasuk keadaan kami khusus genduari enda, ibatasi aktivitas kami i darat rumah. Tapi tek kami, Kam labo pernah ngadi cucurken si mpar lias ras perkuah ateNdu. E maka, bas PA kami enda pe kataken kami bujur persembahen guna kemulian gelarNdu saja nge. Tek kami Bapa erguna man gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan terkhusus bas Mamre. Jenari erpengendes dage kami ku Kam Bapa, kerna kegeluhen kami bas paksa enda ras aktivitas si banci ilakoken kami. Tuturi, layasi, tegu-tegu babai kami i bas mpergunaken keadaan-keadaan si khusus enda Bapa rikutken si ngena ateNdu. Janah i babo si tek kami Bapa, Kam ngasup mereken pasu-pasuNdu man kami. Sebab Kam ngasup mereken pasu-pasuNdu subuk si ikeliningiNdu pe sangana tunduh. Bapa si ni Surga, saja ngenca ajari kami ngergaken waktu kesempaten si bagenda rupana alu gia kami la banci mbue ndarat ku rumah. Bapa si ni Surga, tek kami la kami kekurangen i bas lias ras perkuah ateNdu. Ajari ka kami guna makekenca pe seh maka si mpar keleng ateNdu e tergejap bas kami, Bapa. E maka la kami lupa ngendesken ketedehen ate kami gelah i bas paksana kari banci pulih keadaan. Maka banci PA kami berlangsung terulin asa si gelgel ndube banci kami ras-ras pulung pe. Kenca paksa enda lewat kari Bapa, enggo tambah ketedehen ate kami jumpa ras-ras kiniulin kepe e. Bage pe kegiatan-kegiatan ibadah-ibadah gerejawi si debanna banci lakoken kami. Guna si e Bapa, tetap kami erpengendes ku Kam kerna kerina kalak si tersangkut paut ku bas kegiatan mencegah, menyetop perkembangan penularan virus COVID enda. Bereken para ahli kengasupen mpejumpaken tambar si banci idistribusiken man kerina si mbutuhkenca, bage pe vaksin, gelah kerina kalak banci ndatken kekebalen tubuh nandangi virus enda. Seh maka lanai karun-karun ate kebiaren-kebiaren si jadi perbeben kami. Banci kami bebas beraktivitas alu ertanggung jawab ku adep-adepenNdu. Perdalan gerejaNdu pe banci erdalin rikutken si ngena ateNdu tetap, Tuhan. Totoken kami kalak si secara langsung terlibat, para medis ras si debanna kerinana, personil-personil i bas instansi-instansi tertentu si la banci lang terjun langsung ku tengah-tengah lapangan, bereken kengasupen man bana, Bapa. Secara fisik, semangat, ketetapen ukur, ciren metedeh kal ate kami terdat ia lit i bas pengkawaliNdu ola ia terimbas virus enda. Jenari kalak si terkena, Bapa, banci pulih kesehatenna. Janah kalak si i bas pengawasen pe njagup ngasup jaga diri. Alu bage tuhu-tuhu banci istop kami, pengadi kami perkembangan virus enda. Endesen kami kerina kegiatan sehubungan si e. Tentu la ketadingen, Bapa, sebagai konsekuensi keterbatasan kami beraktivitas mungkin berpengaruh ku bas perekonomian, baik secara bangsa negara kami pe, terkhusus pe ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Bapa, ajar kami guna alu kepentaren, kesabaren, kinigenggengen alu pemeteh mengkelola si banci ikelola kami seh maka banci kami ngidah kuga Kam njayam anak-anakNdu i bas kerina paksa-paksa. Tek kami, Tuhan, keadaan e banci pedas pulih. Totoken kami kerina anak jabu kami. Mari Tuhan, ajari kami guna njaga diri, jaga kesehatan, ras pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken kami guna ncidahken kewaspadaan kami. Ndauhlah kerina kuasa-kuasa si ilat, kuasa pinakit e bas kami nari, Bapa. Jenari kerina dahin-dahin kami, endesen kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage pertoton kami, enda persembahen kami, sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami ertoto ning kami man ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah man banta Mamre si kelengi Tuhan Dibata si ngkelengita, janah kita, terpuji gelar Dibata bas kenuntah. Amin.